course, ladies and gentlemen, this is Timor Furak. Di'ak, Sua Exelénsia, Exelentísimus no senhoras e senhores, ida-ne'e maka aprezentasaun furak, i hanesan ema Timor, ita hotu orgullu ho tradisaun ne'ebé mak ita iha. Husu ita hotu nia, husu, ho respeitu, ita hotu nia basa liman ba Timor Furak. No tuirmai, hanesan ema kristaun, molok ita atu tama ba sekuénsia sira tuir ita-nia ajenda, ita sei hahú ho orasaun. Sua Exelénsia, Exelentísimu no senhoras e senhores, ha'u konvida ita atu hamriik, i ba iha orasaun ninian ha'u sei entrega fatin ba iha Reverendu Padre João Soares, atu bele dirije ita tama iha orasaun. Excellencies, ladies and gentlemen, please stand for our prayers, led by Reverend Father João Soares. Halo favór. Ho respeitu, konvida ita-boot sira hotu, liuliu ba maluk sira ne'ebé ho fiar seluk, ita-boot sira bele hamulak tuir ita-boot sira ninia fiar. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i, ami-nia Maromak, buat hotu ninia hun no Na'i. Oras ne'e hamutuk iha fatin ida-ne'e, ho ami-nia na'i-ulun Timor ninian, ne'ebé habeluh malu iha tempu naruk nia laran. Oras ne'e ho haraik an ami reza uluk nanain ba povu Timor tomak ne'ebé fó sira-nia an hodi luta ba rai ida-ne'e ninia independénsia. Hirak ne'ebé Ita-Boot bolu ona, ami husu Ita ho laran-luak haraik perdaun hodi lori sira ba Ita kadunan santu. Haraik hela bensaun mai ami-nia na'i-ulun nasaun ida-ne'e ninian, husi Na'i Prezidente da Repúblika, Na'i Primeiru-Ministru, ho tan órgaun sira seluk ne'ebé fó sira-ninia an ba povu ida-ne'e nia di'ak, Ita akompaña nafatin sira. Haraik ba sira hotu grasa wa'in ne'ebé sira presiza iha sira-nia knaar, ne'ebé ho konfiansa Ita-Boot tula iha sira-ninia kbiit. Ohin loron, ami mós hakarak hamutuk iha ne'e ho ami-nia na'i-ulun sira, hodi fó ami-nia hanoin atu hala'o ami-nia knaar, liuliu família boot, instituisaun boot, ne'ebé prepara an daudaun atu halo sensus ba populasaun ne'ebé Ita-Boot ninia bibi sira ho konfiansa haraik ba sira. Haraik bensaun mai ami hotu, liuliu ba sira-nia servisu, atu ho Ita-nia Naroman Espíritu Santu nian, bele gia no lori tan povu ida-ne'e ba iha unidade, hakmatek no pás iha ami-nia rai laran. Ami harohan hodi ami-nia Na'i Jesus Kristu Ita Oan, be hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho no ba Espíritu Santu. Maromak Kbiit Tomak Na'in haraik bensaun ba imi hotu, hodi Padre, Filho no Espíritu Santu. Ami agradese ba iha Reverendu Padre ne'ebé dirije ona ita tama iha orasaun. I ha'u konvida ba Sua Exelénsia, Exelentísimu, señores no señoras sira atu bele hola fila fali fatin. Ita kontinua ho sekuénsias ajenda ninian. Atividade ba sensus populasaun uma-kain tinan 2022, kompostu husi komisaun tolu. Primeiru maka Komisaun Tékniku Nasionál, ne'ebé lidera diretamente husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hanesan Prezidente Komisaun Nasionál, I vise maka Exelentísimu Señór Ministru Finansas, hanesan vise-prezidente ba iha Komisaun Nasionál. Segundu, Komisaun Tékniku Sensus ne'ebé lidera diretamente husi Diretór Jerál Estatístika, Señór Elias dos Santos Ferreira. I terseiru, Komisaun Tékniku Publisidade, lidera husi Diretór Nasionál Sistema no Report, Señór Silvino Lopes. No atu hatene kle'an liután kona-ba atividade hirak-ne'e, ami sei entrega fatin ho respeitu ba Exelentísimu Ministru Finansas, atu bele hato'o liafuan boas-vindas ba ita hotu iha lokraik ida-ne'e. Ba Exelentísimu, fatin no tempu ami entrega. Excellencies, ladies and gentlemen, welcoming remark by His Excellency the Minister of Finance, Dr. Rui Augusto Gomes, followed by a report by President of Technical Committee of 2000 Population and Houses Census, DG Elias Ferreira. Ha'u-nia respeitu tomak ba Exelénsia sira, Señór Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Doutór José Ramos Horta. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, no Prezidente Komisaun Nasionál Sensu Populasaun no Uma-Kain 2022, Jenerál Taur Matan Ruak, membros do oitavo Governo Constitucional, senhores embaixadores, reprezentantes sira husi Igreja Katólika Timor-Leste nian, no mós konfisoens relijiozas sira, Koordenadór Rezidente Nasoins Unidas, Doutór Roy Trivedy, Komandante Jerál da PNTL, Komisáriu Faustino, reprezentantes ajénsias Nasoins Unidas, xefes misoens, diretores país, enkarregadu negósius, prezidentes autoridades, administradores munisípius, Prezidente Komisaun Téknika Sensu Populasaun no Uma-Kain 2022 nian, Doutór Elias dos Santos, administradór de postu Sidade Dili, xefes de suku, xefes de aldeia sira, reprezentantes sosiedade sivíl, líderes akadémikus, setores privadu, no mós média, senhoras e senhores, boa tarde, no bem-vindos ba mai Sentru de Konvensoens Dili, iha okaziaun serimónia lansamentu nasionál Sensu Populasionál no Uma-Kain tinan 2022. Ha'u hakarak hahú ho fó respeitu ba erói no mártir 200.000 resin ne'ebé ohin loron la hamutuk ona ho ita, no sira-nia família tomak. Tanba hodi sira-nia terus no mate, mak ohin loron ita bele moris no goza ita-nia independénsia. Ho respeitu, ha'u mós hakarak kumprimenta ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Na'i Vise-Prezidente do Parlamentu Nasionál, Na'i Primeiru-Ministru no líder rejiaun lima ne'ebé iha Timor-Leste. No hato'o ha'u-nia agradesimentu ba ita-boot sira-nia prezensa iha lokraik ida-ne'e, ne'ebé hatudu importánsia ne'ebé órgaun soberania no sosiedade sivíl sira fó ba atividade Sensu Populasaun no Uma-Kain tinan 2022. Exelénsias, senhoras e senhores, hahú husi loron 4 fulan Setembru to'o loron 5 fulan Outubru, ita sei hala'o Sensu Populasaun no Uma-Kain 2022 iha territóriu laran tomak. Ida-ne'e mak Sensu Populasaun Nasionál ba dahaat iha istória Timor-Leste nu'udar nasaun independente. Hafoin ita realiza ona Sensu Populasaun no Uma-Kain iha tinan 2004, 2010 no 2015. Sensu Populasaun, ka uluk ita koñese hanesan resenseamentu, atividade kada tinan 5 ita halo ho objetivu atu rekolla informasaun atu hatene loloos estrutura populasaun to'o iha nivel aldeia no suku. Por ezemplu, maioria populasaun jovens ka ema idade ona. Feto hira, mane hira. Bosok-oan no labarik sira. Ema ferik no katuas sira. Inklui ema ho difikuldades fízikas no mentál. Populasaun hira mak iha sidade, no hira mak iha áreas rurais. Informasaun hirak-ne'e importante atu permite governu trasa polítikas públikas ne'ebé orienta ka responde ba estrutura populasaun ne'e rasik. Por ezemplu, kuandu populasaun iha postu administrativu ida ne'ebé kosok-oan no labarik sira mak barak liu, maka polítika públika tenke orienta ba oinsá harii krexe ka pré-eskolár. Kuandu iha postu administrativu ruma ema ferik-katuas mak barak liu, entaun polítika ne'e sei orienta maka'as liu ba harii fasilidades ke tau matan ba populasaun sira ne'ebé idade ona. Sua Exelénsia Na'i Primeiru-Ministru Jenerál Taur Matan Ruak hatete dala barak ona mai ita katak prioridade dezenvolvimentu mak ema. No atu atinje moris di'ak no progresu, maka kapitál umanu sai nu'udar kapitál importante liu hotu. Nune'e, ita mós presiza iha informasaun loloos no atuál kona-ba ita-nia sosiedade, iha nivel lokál to'o iha nivel nasionál. Aleinde sensu populasionál no uma-kain responde pergunta ita hamutuk ema na'in hira, presiza mós ita hatene ita ne'e sé. Haree husi idade, feto ka mane, edukasaun, empregu, moris husi saida no seluk tan. Inklui mós pergunta kona-ba ita hela iha ne'ebé. Haree ita-nia hela-fatin, ita-nia uma, asesu ba bee moos, asesu ba servisus públikus, internet, e etcétera. Respostas ba pergunta sira-ne'e maka sei tulun governu iha nivel munisípiu to'o iha nivel nasionál atu foti desizaun. Maibé la'ós de'it governu, informasaun sira-ne'e mós sei tulun setór oioin, hanesan organizasaun sosiedade sivíl, setór privadu, investigadór sira, atu sira bele dezeña no implementa sira-nia programa no atividade sira. Exelénsia sira, senhoras e senhores, Sensu Populasaun no Uma-Kain 2022 ne'e, tuir loloos governu hala'o ona iha tinan 2020. Maibé, la konsege tanba iha momentu ne'ebá, ita-nia Estadu funsiona de'it ho rejime duodesimál. I rejime ida-ne'e to'o kedas iha tinan nia rohan. Iha tinan 2021, tanba COVID-19, obriga governu impoin restrisoens oioin, estadu de emerjénsia, serka sanitária, konfinamentu obrigatóriu, atu bele kontrola moras COVID-19 ne'e. Ne'ebé sirkulasaun ema nian no sasán halo konke ita la konsege realiza atividade sensus. Maibé ekipa Diresaun Jerál Estatístika, ne'ebé lidera husi doutór Elias dos Santos, kontinua hala'o sira-nia servisu. I servisus preparativus sira-ne'e mak inklui prepara ona mapa 452 sukus ba enumerasaun ne'ebé sei tuirmai. Finaliza kestionáriu, halo konsultasaun ho users no mós liña ministérius relevante sira. Realiza pilotu sensu no uza rezultadu ne'e hodi halo planu ba sensu 2022. Estabelese edifísiu sensu iha munisípiu sira hodi apoiu atividade sensu. Rekruta treinadór hamutuk 200, husi Diresaun Jerál Estatístika rasik ema 100, no husi 100 mai husi liña ministeriál sira. Programa formasaun ba treinadór sei hahú aban iha IOB. Dezenvolve mós materiál publisidade. Servisu hamutuk ho média nasionál sira, hanesan RTTL EP no Tatoli IP. Halo vídeo gravasaun mensajen husi entidade relevante kona-ba importánsia husi sidadaun sira-nia partisipasaun iha sensu 2022. Introdús dijitalizasaun iha sensu 2022, liuhusi instrumentu CAPI, Android, ba enumeradór sira hodi uza kolekta dadus. Ita-nia prezensa iha serimónia ohin lokraik ida-ne'e mós nu'udar rezultadu ida katak ne'e halo parte mós husi servisus preparativus nian. Exelénsia sira, senhoras e senhores, oitavu Governu Konstitusionál kompromete atu realiza Sensu Populasaun no Uma-Kain 2022. Tanba atividade ne'e aliña ho governu nia foku, ne'ebé ohin temi katak nia foku ne'e mak ema nu'udar sentru ba dezenvolvimentu. Haree ba importánsia ida-ne'e maka iha fulan Marsu liubá, Konsellu Ministrus hasai Rezolusaun do Governo número 14, 2022, 23 de março, ne'ebé estabelese estrutura administrativa ida ne'ebé responsavel ba realizasaun sensu populasaun no uma-kain 2022, ne'ebé kompostu husi komisaun tolu. Komisaun ida maka ita bolu dehan Komisaun Nasionál Sensu Populasaun 2022, ne'ebé nia prezidente komisaun maka Sua Exelénsia Na'i Primeiru-Ministru rasik. Komisaun Sensu Tékniku, Sensu 22, ne'ebé nia prezidente maka Diretór Jerál Estatístika, doutór Elias dos Santos Ferreira. No Komisaun Publikasaun Sensu 2022 mós. Iha Orsamentu Jerál do Estadu ba 2022, ita tau osan hamutuk 3.1 milhões de dólares hodi implementa sensu ida-ne'e, no besik millaun ida mai husi ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira. Liuhusi biban ida-ne'e, ha'u mós hakarak agradese ba apoiu finanseiru sira ne'ebé mai husi Nasoins Unidas, hanesan, por ezemplu, UNFPA, sira kontribui 777.300 dólares. Husi UNICEF, 56 mil dólares. Husi UNDP, 25 mil dólares. Husi UN Women, 24 mil dólares. No husi WFP, 20 mil dólares. Senhoras e senhores, exelénsias, atu apoiu atividade sensu ba la'o ho susesu iha tinan ida-ne'e, maka ita rekruta ona ema hamutuk 3.424, maioria populasaun joven. Husi númeru ida-ne'e, rihun tolu mak sei koloka diretamente iha suku sira. Sira sei hala'o knaar hanesan supervizór no enumeradór. Liuhusi implementasaun sensu 2022 ida-ne'e maka ita konsege kria kampu traballu ba ita-nia komunidade sira iha baze, iha nivel lokál. Maske natureza husi empregu ida-ne'e provizóriu, pelumenus osan balu sei sirkula netik iha komunidade sira-nia leet, no ita-nia joven sira mós bele hetan esperiénsia foun ruma bainhira sira halo kolekta dadus, informasaun sira husi uma-kain sira. Esperiénsia ida-ne'e rasik mós sei ajuda sira atu ajuda sira-nia profisaun, sira-nia karreira, sira-nia estudus, karik aban-bainrua sira hakarak halo sira-nia mestradu ka sira-nia doutoramentu. Exelénsia sira, senhoras e senhores, atu konklui, nu'udar Ministru Finansas no Vise-Prezidente Komisaun Nasionál Sensu 2022, ha'u enkoraja ita hotu atu ajuda habelar informasaun ba ita-nia família no parente sira atu iha loron 4 fulan Setembru partisipa iha sensu no fó informasaun ne'ebé loos ba enumeradór sira. Ha'u fiar katak ho envolvimentu autoridades másimu sira iha ita-nia leet, hanesan Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika rasik, no mós líder sira, sosiedade sivíl, maka sensu populasaun no uma-kain ida-ne'e sei la'o susesu. Ha'u konta ho imi, hodi imi mós bele konta, iha bele ami mós konta. Ita-nia sensu, ita-nia futuru. Hola parte bá. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia atensaun. No ho ida-ne'e, ha'u hakarak konvida Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika mós atu mai fó liafuan-menu, maibé molok Sua Exelénsia atu mai, ha'u sei husu doutór Rui Trivedi para atu mai fó liafuan balu. Sua Exelénsia, ha'u husu deskulpa, doutór Rui Trivedi. Muito obrigado. Sua Exelénsia, Señór Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, doutór José Ramos Horta, Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru Jerál Taur Matan Ruak, Sua Exelénsia, Señór Ministru Finansas, doutór Rui Gomes, membrus do governu hotu, distintu membrus Parlamentu Nasionál, administradór sira, Diretór Jerál Estatístika, doutór Elias dos Santos Ferreira, Diretór Jerál no Nasoins sira, Reverendu Arsebispu Metropolitanu Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, embaixadores no korpu diplomátiku sira, komandante PNTL, ajénsia internasionál sira, reprezentante setór privadu, ajénsia ONU sira, autoridade lokál, mídia, no NGO sira, señór no señora sira hotu. Boa tarde. Onra boot tebes mai ha'u iha ne'e ohin loron hodi reprezenta Nasoins Unidas atu partisipa iha lansamentu Sensus Populasaun no Uma-Kain Timor-Leste tinan 2022. Ha'u hahú ho kongratula Governu Timor-Leste ne'ebé organiza eventu ida-ne'e hodi marka prontidaun nasaun nian ba sensu dijitál dahuluk ne'ebé sei hahú iha loron 4 fulan Setembru tinan 2022. Lansamentu ida-ne'e hanesan marka importante ida no sistema ONU nian sente orgullu hodi sai hanesan parseiru prinsipál ida ba Governu Timor-Leste iha implementasaun Sensu Populasaun no Uma-Kain tinan 2022 ne'e. Ha'u hakarak rekoñese governu nia apoiu no kompromisu, liuliu Diresaun Jerál Estatístika, ne'ebé iha knaar atu implementa sensu ne'e. Nune'e mós, ha'u rekoñese knaar importante hosi enumeradores sira kona-ba produsaun dadus ne'ebé kualidade no konfiavel. Ha'u husu ba imi hotu atu fó apoiu nesesáriu ba sira bainhira sira vizita imi-nia uma no hela fatin durante hala'o sensus ne'e. Permite ha'u, ha'u bele uza um pouco de lian inglés. I want to say that the census is one of the most important things, one of the most important things other than elections that takes place in a nation. And that is why it is so important. It is the bedrock of everything that all of the development partners and the government, the private sector, and all of us together want to do. That's why it is so important. Ha'u hakarak subliña apoiu husi ONU ba Sensus Timor-Leste nian, ba dahuluk UNFPA hanesan ajénsia responsavel ONU nian ba dadus, fornese asisténsia téknika no finanseiru durante prosesu sensus tomak. Ho tékniku espertu na'in lima ne'ebé servisu iha projetu resenseamentu ida-ne'e. Apoiu sira-ne'e ita sei asegura katak kapasidade sensus ba Diresaun Jerál Estatístika kontinua aumenta ho baze iha inovasaun ba utilizasaun tablets iha kolesaun dadus. Ida-ne'e sei asegura mós katak sensus ne'e tuir prinsípiu no padraun internasionál sira. Apoiu finanseiru mós fornese ona hosi ajénsia ONU nian sira seluk, inklui UNICEF, World Food Programme, UNDP no UN Women. Importánsia sensus labele fó énfaze liu, tanba ida-ne'e sei sai fonte dadus atualizada hodi konstrui polítika em relasaun dezenvolvimentu da nasaun. Ami hein katak adotasaun teknolojia foun iha sensu ne'e sei substansialmente hadi'a kualidade dadus ne'ebé kolekta ona, habadak tempu prosesu dadus no aselera lansamentu dadus ba utilizadór sira. Ha'u hakarak repete fila fali apoiu husi sistema Nasoins Unidas nian ba governu Timor-Leste. Ami hein atu kontinua kolabora di'ak hodi asegura susesu iha prosesu sensu ne'e. Mai ita hotu fó apoiu ba sensus ne'e. Mai ita hotu sura no asegura Katak la iha ema ida mak hela iha kotuk, iha ezersísiu importante ida ne'ebé ba nasaun. Ita-nia sensus, ita-nia futuru. Hola parte ba. Obrigadu ba ita-nia atensaun. Ya, sensus di'ak loos. Obrigadu. Thank you very much, Mr. Roy Trivedy. No kontinua kedas, ami sei entrega fatin diretamente ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, atu bele hato'o diskursu ba ita hotu iha oras ida-ne'e. Excellencies, ladies and gentlemen, please stand and welcome His Excellency, the President of Democratic Republic of Timor-Leste, Dr. José Ramos Horta, for his remarks. A big round of applause. Na'i Primeiru-Ministru, ministru sira, señores embaixadores, ajentes sensu, ha'u-nia liafuan badak, sensu ne'e importante tebetebes, hanesan eleisaun, tinan 5, tinan 5, ita halo eleisaun, tinan 5, tinan 5, ita halo sensus, la iha rai ida iha mundu ke la halo ne'e, sensus ne'e baze importante tebetebes para governu, ita hotu, ita-nia parseiru internasionál sira, akadémiku, jornalista, estudante sira, hatene loloos retratu sosiál, retratu umanu, sosiál, polítiku rai ne'e ninian. Fó baze para ita governu bele halo planifikasaun didi'ak. Fó resposta ba dezafiu ne'ebé rai enfrenta. Ne'e duni, xefe aldeia, xefe suku, prezidente munisípiu, kontribui halo mobilizasaun, sensibilizasaun para hotu-hotu partisipa. Ita hatene, iha ita-nia sosiedade, ha'u-nia uma ne'e aat loos, imi haree ba, ne'e nia espera bele simu ajuda ruma. Iha esperiénsia ida-ne'e, maibé sensu la'ós ida-ne'e atu deside ba ema ida-idak. Hanesan ohin señór ministru ko'alia, primeiru-ministru, ohin ami ko'alia mós hatete. Ne'e baze katuas sira. Ne'e duni ha'u husu ba ita hotu-hotu kontribui, fó dadus loloos, fó resposta loloos ba ajente sira be halo perguntas ne'e. Buat ne'e simples loos, di'ak. I depois ita sei haree tinan fulan ruma nia laran rezultadu sai. Ita sei realidade sosiál, ekonómika, servisu hamutuk, ita bele hadi'a di'ak liután dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian. I importante ita partisipa, funsionáriu sira, imi hotu-hotu, parabéns. I parabéns mós ba aprezentasaun, ha'u haree, tanba ha'u gosta estuda buat sira be marketing ne'e, ha'u haree ke Ministériu Finansas, ke Ministériu Estatál, hatene sé mak halo ne'e. Halo duni ho jeitu, ema ne'ebé imi rekruta halo ne'e. Ho kór ne'ebé di'ak, kór ne'ebé moris, vivu, simples, klaru, i ne'e bele ajuda, ne'e, povu haree ne'e, tanba konforme ita hakarak fa'an produtu ruma, la iha atraksi, labele halo ema ta'uk fali. Portantu, buat ida ha'u apresia mós ida-ne'e. Parabéns ba imi hotu-hotu. Obrigadu. Prezidente, i tuirmai ita atu tama ba iha serimónia ofisiál ba lansamentu Sensus Populasaun no Uma-Kain 2022. Excellencies, ladies and gentlemen, we're now entering to the core part of today's ceremony, the launching ceremony of the 2022 Populations and Housing Census. Oke, ita tama ba iha serimónia lansamentu ninian, iha ne'e komisaun organizadora prepara ona, iha mós pombu no balaun para ita bele ofisialmente hala'o ita-nia lansamentu ida-ne'e. Ha'u sei konvida ba Sua Exelénsia, Exelentísimus Señores no Señoras sira hotu, atu naran hirak ne'ebé maka Prezidénsia Konsellu Ministrus, Señór Fidelis Leite Magalhães, atu bele hola. Halo favór ba Exelentísimu sira ne'ebé maka atu bele hola fatin iha oin. Ne'e reprezentasaun husi uluk nanain Ministériu Negósiu Estranjeiru ne'e, sei konvida Sua Exelénsia Vise-Ministru atu bele mai oin. Konvida ba Sekretaria Estadu Asuntus Libertasaun Nasionál no Kombatentes nian, halo favór. Halo favór, bele hola fatin iha oin. Ami konvida Señór Roy Triveri, UNRC. Sua Exelénsia Ministru Transporte no Komunikasaun, ami konvida ho respeitu atu bele hola fatin iha oin. DG, Doutór Rui Augusto Gomes. Ami konvida mós Prezidente Tékniku Komité ba Sensus 2019 nian, DG Elias Ferreira, atu akompaña. Ami mós konvida husi Komisaun Publisidade nian atu bele hola mós fatin. Prontu, ita atu konvida Sua Exelénsia Na'i Primeiru-Ministru no mós Prezidente, maibé ha'u husu respeitu ba Exelentísimu sira, ha'u husu Reverendu Padre, karik bele. Husi Reverendu Padre, bele muda ba iha liman karuk. Obrigada barak. No tuirmai ha'u sei konvida ho respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru no mós Prezidente da Repúblika atu bele hola fatin iha klaran. No ba komisaun organizadora bele lori ona pombu no mós. Para nai ne'e. Nune'e mós ba administradór, deskulpa, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, atu bele hola fatin iha oin. Depois de Manu Pombu, no mós balaun entrega ba Sua Exelénsia no mós Exelentísimu sira. Husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, no Manu Pombu reprezenta tanba iha ne'e iha ne'e de'it, ba iha Exelentísimu sira ne'ebé maka iha Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós Sua Exelénsia Prezidente nia sorin-sorin. Bainhira kuandu ami sura totolu. Representations. And also we have balloon, gas balloons and also a banner at the back. Média sira, por favór, bele hola fatin husi parte oin. Wainhira ita sura hamutuk, when we count until, on the count of three, the balloon will be let go by His Excellency, the President of Timor-Leste. And at the same time, we'll also let go the pigeons. Balloon gas, pigeons, and also banner. We'll have cutting cake and also opening of champagne and a toast. Depois de ita remata husik lansamentu ida-ne'e, ita mós diretamente hakbesik kedas ba iha meza cake no. Hotu-hotu, ita sura hamutuk. Ida. Ida. Rua. Tolu. Ita hotu nia basa liman ho vitória ba lansamentu sensus populasaun no uma-kain tinan 2020.